Mazal-ikem tbeddeḍ dagi ur tkemmleḍ ara lkisan-agi. Ini-yi-d tura acu yebɣa. Ur sɛiɣ acu yebɣa. Yekcem ar texxamt n Amin, yufa-t yettargu, yeshetrif, iɣil d tidet. Yah. Wehmeɣ deg tmeṭṭut-is. Leɛmer i d-tekkir, ad s-tini ad s-theggi imekli, neɣ lḥaǧa ara yawi. Nniɣ-am, susem. Fiḥel ma teslayemt. Ad d-nelseq deg-nteɣ daɣen, ulac appax yefrun ass-agi. Teẓriḍ imekli atan yewwa, kemmini heggi ṭṭabla. Ad d-heggiɣ ṭṭabla. Acu xeddmeɣ? Sɛiɣ lluzin, lluzin iqaciren. Ih. Amek? Ad d-taseḍ? Yeɛni nkan-yasen, nkan-yasen. D'accord, ih. Zzin am winna, mulli tijini uzɣal. Ad tefsiḍ am ufermaj. Ih. D'accord, d'accord, ad n-aseɣ avec plaisir. Ah, tesɛiḍ ara lweqt. D'accord, de toute façon, ad m-nɛiwdeɣ umbeɛd. Ih, akka. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Tura akkagi i zemreɣ ad d-aɣeɣ azger. Ad d-heggiɣ i tmeɣra normal. Zemreɣ même ad d-ɛerḍeɣ les invités. Ad tahel acte de mariage di lǧib. D ayagi kan. C'est la première fois i zeɛna tessefraḥ tikwal mecki-k ihwa yiwen ukafar. Ula d keččini testahleḍ ad k-nettoyiɣ ciṭuḥ, ad k-gatiɣ ciṭuḥ. Ad k-d-ɛemreɣ 10000 les unités wagi men ɛandi. Ma hwa-yak ssiwel weḥd-k mebla ma composer akk, aql-ak libre. Akka ad serseɣ iɛḍam-iw bien bien. Ad ṭṭseɣ am lbaz, am lbaz n Ǧerǧer. L'avocate. Allô? Ah, semmeḥ-iyi kan di leɛnaya-m, ass-agi débordiɣ. Wellah, lɣaci d la chaîne. Ih, sɛiɣ lluzin. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ ass-agi xedmeɣ la réunion d ixeddamen. Ah, amek? I kemmini, ça va axeddim? Ah, lḥemdullah, lḥemdullah. Ah. Wellah, ar tesɛiḍ yiwen n ṣṣut. D aḥlawan, d aḥlawan am ifelfel aqerḥan. Oh, am ifelfel aḥlawan, aḥlawan. Ah, semmeḥ-iyi. Tesɛiḍ ṣṣut d avyulu. Ikeččem deg imeẓẓaɣen s sshala. Ah, sentimental, sentimental. Allah ibarek, Allah ibarek. Amek? Kemmini i izeɛfen? Ah, jamais. Jamais akk tezwareḍ nekkini zzɛaf-agi akk ɣur-k. Ah, nekkini calme am zzit. Anwa i d-ifkan nnimaru-m diɣen? Aha kan, mbeɛd ad s-neqqim, ad nefḍer s leɛqel-nneɣ, ad s-nwet yiwen rruz s dewwara. Meḥsub diri-t rruz s dewwara, en couple. Aḥli Mexicain d win itetten en couple. Ih. Aha kan ad tɛerḍeḍ, umbeɛd ad m-d-ḥkuɣ akk les détails, ih. Aywa. Aya, d'accord. Tebɣiḍ ad n-aseɣ tura? D'accord. Ma hwa-m tout de suite ad ndimari, nekkini sɛiɣ lweqt. Aya, tout de suite ad kem-in-afeɣ di lbiru. D'accord. Je t'aime. Bye. Ah, akken akka i giɣ. Ah, ḥemmleɣ rapide. Aya, bye. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛeḥim, acu d tfigurt am tagi? Taxi! Wu, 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 ur d-ibeɛɛed ara, sxerqen-aɣ-ten. Taxi! Ṣṣab uxxam-agi dagi kul ass akkagi. D kečč i d-yennan rwaḥ, aql-i usiɣ-d. Akus ula a mmi, mačči d nekkini i s-yennan. Nɛlu cciṭan! Xaṭi! Ça va? Xaṭi. D Amin, yenna-yi-d ad k-d-iqqar baba, arwaḥ ad k-d-aɣ isebbaḍen, usiɣ-d. Ad ten-afeɣ iman-iw nekkini d'abord. Ah oui. Lukan d yemma-k i k-d-nnan arwaḥ ad k-d-aɣ isebbaḍen, balak. Nekkini ur sɛiɣ ara le pouvoir. Le pouvoir seɛɛun-t yergazen yettxemmilen akkagini ad xedmen. Wid i d-yettḥellin. Tura kunwi kul ass akka, ad tnezzihem deg lǧiran. Acu ken-yuɣen? Balakut, balakut. Ad tɛeddi tasedda. Ḥadret, jebdet iman-nwen. Aẓ akken, aẓ akken ad ɛeddiɣ deg ubrid-iw. Axeṣṣar win ffɣen seg ad yaf iman-is. Axeṣṣar uqabac n lɣaci. Ruḥ a Gappu, ur d-tuɣaleḍ ara. Ncallah. Gappu, iḍarren-im ma ɛeddan sya. Tagi d tasedda, tagi d taseṭṭa. Ruḥ a Gappu ad lseɣ taqendurt n teslit nniḍen, ncallah. Ruḥ a Wahab a mmi, ruḥ. Ur nesɛi ara tarugza. Truḥ ar reǧla.